Ырӑ кун пултӑр аттесемпе аннесем, аппасемпе йӑмӑксем, пиччесемпе шӑллӑмсем, аван-и, туссем, тӑвансем! Паянхи Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики 2019 конкурс Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерствипе Чӑваш эстрада юрӑҫисен пӗрлӗхӗ пулӑшнипе пирӗн республикӑра тӑххӑрмӗш хут иртет. Паянхи конкурс Раҫҫей Федерацинчи театр Чӑваш Республикинчи Геннадий Айхи поэтӑн ҫулне халалласа иртет. Ҫавӑнпа та конкурса та Чӑваш Республикин тӗп театрӗнче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш пики вӑл хӑй тӗнче, йӑл-кулӑ унӑн питӗнче. Кӗпе тумтирӗ яп-яка, шур хурӑн пек вӑл яштака. Саркайӑк пек хитре юрлать, шуракӑш пек шуса ташлать. Ӗҫре те вӑл ялан малта, чӑваш пики чипер, чӑн та. Ҫак конкурсра хапӑл туса йыхрава йышӑнса Тюмень, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен, Питӗр, Екатеринбург хулисенчен тата Чӑваш Республикин тӗрлӗ ял хулинчен чи пултаруллӑ хӗрсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне конкурс йӗркипе килӗшӳллӗн пилӗк тӗрлӗ тупӑшура палӑртӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейре Раҫҫей чӑваш пики 2019 конкурса уҫма сцена ҫине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутатне Николай Владимирович Малова, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политикин тата национальноҫсен ӗҫӗсен комитечӗн председательне Вячеслав Викторович Рафинова, Чӑваш наци конгресӗн президентне, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутатне Николай Федорович Угаслова, Чӑваш Енри Халӑхсен Ассамблейин председательне Лев Пантелеймонович Куракова чӗнетпӗр. Тӑвӑллӑн ҫыхса кӗселӗх.